31st August to September date 1, 2025 khou hei China Tianjin khou hei SCO tuang summit hei bam the. Heikumna September date 1 dura nei tei kakan kakan di thu tadat gei kan the. Meeting luaina Modi ni dura nungc tei India khou patang dat the. Asei daw tuang SCO tuang summit hei 25 tangmei the, 2001 khou ruina tiki thu China khou bammei hei panguh rak tangmei the. China ruina host sw tuang the. SCO tuang members hei ataw taw swna China, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan nai e. Kumna nkhamhna kazauh datmei ruina India, Pakistan, Iran, Belarus the. Heikumna observer state azuh ni nai. Asei daw ran meeting khou hei leaders ganv chui dugay gangna sw tuang the. Dailiangmei tuang meeting the twna sa e. Mi tuang meeting khou hei azuh gay gaymei ni dim kailou the. Heikumna mi tuang summit khou hei China, Russia, India, Pakistan kaniw ti hei friend tiguatlou the. Kaling tui tei tat kamei ganv khou hei India rui Pakistan kanei hei mpeyna enemy swna bam tuang e. Neih khat nungc tana sina Operation Sindoor khou tei rih kei sw the. Heikumna China rui India kanei ni pam hei gay hak makna bam tuang e, enemy kumna bam tuang e border lam khou. Tiki thu Pakistan le China kanei thu friend swna bammei kanak the. Neih khat nungc Operation Sindoor khou na sini China ruina khusu khulai azuh hei Pakistan khang mpeyna supply sw e twna sa e. Kum bam khou tei US ruina thu Indiamei rui China kanei hei friend sw mak bammei tei zauna neihla bam. Kumna Pakistan le India kanei friend sw mak bammei tei neihla bam. Tiki thu asei daw ran thu mi tuang SCO tuang summit 2025 Tianjin khou bambui tang thu kaniw ti hei friend tiguatlou the. Thow thow cho Russia, China, Pakistan, India. SCO meeting hei mpeyna important swna asei daw luan khang hei tat kamei ganv kiu tu thay mak ge. Kalam thu ataw hei US ruina India khou tariff kai, China khou kai, Russia ta tabui bui sanction azuh kai ta bampui ganv khou hei. Kumna Eastern mei tuang country guay hei Western mei tuang influence khou sina bamna, US mei tuang influence khou sina bamna ram guayna control sw khang twmei ta. Hei ta soft power swna kaw na. Rih ta direct sw mak ge, tiki thu kaniw tabui bui ruina influence guangmei ta. Mei ta adangna ngam namei khat sina mak kina si taw e. Tiki thu adang ngam de tabui thak sw tei organisation nai tei. Mei tuang SCO hei 2001 khou ruina thu nai bam tuang the. Tiki thu mei ta important swna lahaklou mak tuang. Tiki thu asei daw rana tariff war guang rap pui ganv khou hei, tabui bui sanction guang pui ganv khou hei SCO hei sarin ni important sw e twmei tei Russia, China, India kaniw hei taw thay tina si. Kumna thu asei daw ran hei, asei daw ran meeting hei dailiangmei tuang meeting sw tina SCO meeting khou hei. Nuh maring the asei daw ran thu, tabui bui bam sini twmei ta asei daw ran thu nai tina si. Heikumna taw hei East mei tuang country nunc azuh hei US mei ta pingliang bammei tabui sw tin cho, Western mei tuang country pingliang bammei tabui sw tin cho rui kan khou NATO nai na si. NATO hei 32 members tu hei nai tuang. Kummei tu Russia rana ruina NATO rui tu tabui nungc si adangna ngammei tuang na mak khe. China rana ruina adangna ngammei tuang na mak khe. India rana ruina adangna ngammei tuang na mak khe. Kummei tu tei organisation kai ge nai na si. Ai sa bammei hei rih khou na mei de, economic luan khou, tabui luan khou, trade tuang luan khou pary de. Rih luan khou ni bam nuh de hei khou ni. Kumna asei daw ran na SCO hei important sw ding e twna kanu rana swna asei daw ran hei dailiangmei tuang SCO meeting, SCO summit sw e twna sa e. Kumna organisation akhat ni nai, SCO ra makmei BRICS ni. BRICS ti hei, SCO le BRICS ti hei US mei ruina charin diam ping e na si. Donald Trump ruina pingliangmei tu Russia ta ra mak ge, China ta ra mak ge, India ta ra mak ge, BRICS ta ruina si. BRICS tuang members ta pan nai na khou hei. Kum SCO tu, SCO ta kin ping e na si. Kalam thu mi hei organisation e na si. BRICS khou ni khat nungc kaphian kamei ta tabui kaphian kacho ta pi kan khou hei US mei tuang dollar tabui bui sina sindan mak khang hei the. US mei tuang dollar sindanmei ta luai the. US mei tuang economy tu fail sw kan e di thina si. Tiki thu ataw taw na thu US dollar rui sin lak ge twmei thu mpeyna impossible de ataw taw twna thu. Tiki thu kanak pui ganv khou ta ngam pung e hei the. Hei khou sin mak chang sinmei tu tei US tu u bam kan e di de. Kalam thu BRICS tuang country khou hei, BRICS tuang country azuh khou hei, mi tuang organisation lungc khou hei currency US dollar na makmei akhat common swna adopt sw khou twmei tuang agenda nai tuang, ataw paumei nai bammei na. Summit samei kaba kiu thu, country tuang kapi kapi swmei meeting bammei tei summit sa tuang e. Tiki thu Indiamei tuang state kapi kapi swmei tuang Chief Minister kummei Governor guang kariuna meeting bammei ta summit sa nuh da, no sa nuh mak ge. Country country tuang kapi kapi swmei Prime Minister bam nuh e, President bam nuh e, hei ta summit sa tuang e. Tiki thu aniu thay nimei ruina nang China ta lwm ngam da, Pakistan ta lwm ngam da. Tiki thu Russia rui India kanei thu friends bammei kanak tuang di the, lwm the. Tiki thu asei daw luan tuang SCO tuang meeting khou hei China rui India kanei thu friends sw khang chap chana heikumna nai the, no rivals hei de, tiki partnership de twna kau pu the. Heikumna India tei hei elephant kau e, heikumna China tei hei dragon. Dragon and elephant must dance together hei de. Dragon le gaypuang kanei hei dance sw cham nina the ataw thu hei the. Tiki thu China rui India kanei hei lat gay gaymei azuh sa bam sini asan pou tat puni cho mei hei thay ta ngam mak ge. India le China kanei hei dimkailou kummei azuh naimei tei ai separate video swna kasiamlou dat puni kalam thu mei ta sa bammei tu tei sang hak puni the video. Pakistan le India kanei hei asei daw luan hei bilateral talk hei tat kei mak ge hei the angangmei hei. Kaniw hei zumei ta friend di sw rou e samei kaba kiu thu kaniw tuang group ta zauc pui gan khou e. Kalam thu kaniw guay hei group akhatna form sw bam tina kumpui zaeng khou ruina friend sa tuang e. Kanei rana personally zauc pui gan khou thu friend na mak ge hei the. Group swna zauc pui gan khou thu friend ni the. India, China, Pakistan, heikumna Russia kaniw kam padeih hei group swna zauc pui gan khou thu friend di tina si. Tiki thu kanei rana na zauc pui gan khou thu friend na mak ge na ataw phou e. Kalam thu bilateral talk ni kanei tat kei mak ge. Putin le India, Putin le Modi kanei tat kei de. Modi le Xi Jinping kanei tat kei de. Bilateral talk kanei rana na kaphian ni sideline khou ta. Tiki thu Pakistan tuang Prime Minister le India tuang Prime Minister kanei thu tat kei mak ge na si. Katun ta nunamei ganvsak thu nai tipui za di the. Group swna zauc e tu tei kaniw hei friend di the chap chamei hei. Tiki thu personally twna zauc e tei ganv khat ganv khat kanei rana khou zauc e tu tei ataw phou hei Pakistan le India kanei hei friend na mak ge. Katun ta confuse swlou riu, group swna zauc pui gan khou ramei tei personally zauc pui gan khou ta aniu tuang group di the, aniu gang di the, aniu team di the ta bam sina thu kanei kak khou thu nunamei nai di he. Hei tei thu ataw phou hei solve sw mak ge. Mi tuang SCO tuang summit hei tabui khang nai tuang cho twpui gan khou hei kadai swna thu peace and security Eurasian tuang country nunc khou hei nai khang e, member state lu khou hei security samei thu peace sa khou ni, any danger, threat khou ruina free swna bam khang sa kan tha. Mei hei tabui thiak swna mei tuang area, mei tuang Eurasian tuang, Eurasia mei tuang country azuh khou hei chunzauhmei tabui thiak phungc khang puni cho twpui gan khou hei three evil samei naina si. Kaniw tuang target di Shanghai Cooperation Organization naimei hei main target tu mei tuang three evil ti hei latganv khang e na si. Three evil hei tabui cho, simei kathumh ta latganv khang e na. Mei tuang simei kathumh ta bammei tabui cho twpui gan khou hei number one khou thu terrorism hei ri da. Terrorism aniu thay e, terrorism hei ni khat nungc ta sina Pahalgam terror attack khou ta swna India mei mansei azuh thei kan the. Hei na ramei 2008 khou Mumbai khou ni attack swna mansei azuh 60 hianna thei kan de. Jammu and Kashmir khou Pulwama attack 2019 khou ni CRPF ganv likdai rui guay thei kan e. Hei na ramh Pakistan khou, China khou kabam azuh zuh khou ni terror attack hei pat kan e. Hei na ramh e Eurasia tuang country azuh khou attack, mei tuang terror attack swna azuh pat kan e. Hei guay ta swmutlou khou meic guayna chap chana meic guay tei dingchamna batna khanna swna phay sw ru khou hei di da. Terrorism samei hei aniu tuang Eurasia tuang country nunc khou hei nai nuh mak khe twna sw khang e. Number one mei tuang evil kathumhmei tei the. Evil kathumh khou number two thu tabui cho twpui gan khou hei separatism. Separatism samei ki thu, example samei tu tei sa si mak e. Example sa khou country akhat khou ruina aniu hei mi tuang country sw zi the, aniu hei country baihmei sw kani the. Hei ri da separate swna bam kani the. Hei ri da, hei ta separatism twna kau e. Example sa khou Pakistan khou hei south nang tu bammei tuang area guay hei Balochistan taina, Balochistan mei nunc guay hei aniu khang separate country ti tho, separate independence ti tho. Hei ri da taw hei nai bammei hei. Hei ta tabui kau bo separatism twna kau e na. Aniu Pakistan bam zi the, aniu hei Balochistan country hei ti tho. Nangniw Pakistan bam thu, aniu hei Balochistan ti thu. Hei dina, Balochistan ataw taw swna Pakistan dina ni. Heikumhmei zaeng khou ruina, hei ta tabui kaw bo, hei ta separatism twna kaw e na, separatist activity twna kaw e. Akhat ruina Khalistan movement aniu thay, Punjab khou hei, Punjabi nunc hei, Sikhs mei nunc hei, aniu hei country bai tapna ti thu, mi tuang country zanc ta tabui kaw puni cho tabui ganv khou hei Khalistan. Heikumna aniu khang bai tap tapmei hei ti thu, India khou bam zi the, independent swna ti thu, hei di da, hei ta tabui kaw bo. India khou rui bam zi thu, tapat kan the, hei di, hei ta tabui kaw bo, separatism twna kaw. Tiki thu khou hei thay nimei ruina Indian Constitution Article 1 thei rana thu India tuang country hei tabui bui bam sini meic baihmei tuang country khou kazauh ta nuh mak ge, ramhmei tei karana independent country swna bam nuh mak ge. Samei ki thu India khou ruina tabui nungc na sina ataw nai bammei tuang states guay hei separate sw nuh mak ge twmei ta nai Article 1 Indian Constitution Part 1 khou. Tiki thu separate sw nuh de, akumhmei tei constitution tui amendment sw e tui tei nuh de. Taw guang datmei tuang monsoon winter season khou amendment sw ra e tui tei kun nuh thena. Tiki thu amendment sw mak san thu mi ta nuh mak ge. India khou swna example sa khou Goa state hei aniu Goa sw zi the, aniu hei Goa tuang country hei independent country ti thu, heimei tei nuh mak ge pui re Article 1 thei rana. Article 1 thei rana tiki thu nuh de, nuh e, 100% nuh de. Akumhmei tei amendment sw e tei, India khou amendment swmei hei phay khat du guay hian tina se. Amendment kum sw bam nung de, tingkum pum neih khat si daw run ni azuh sw kan. Ataw guang datmei tuang winter season ni azuh sw puni bo, kun ni azuh sw puni, kumna sw bam kani de. Mei tuang Article 1 ta amendment sw e tui tei country azuh hei demand sw sina problem na mak khe. Heikumna Jammu and Kashmir khou ni aniu thay, Kashmir mei nunc hei aniu hei Pakistan kazauh khou ni the, India khou bam zi the. Hei ta tabui kaw bo, separatism twna kaw e na. Separatism sa biak khat ta ruina example sa khou, country akhat ruina country akhat ta invade swmei ta hei tini separatism sa na. Country akhat ruina country akhat tei rih keymei ta hei tini separatism tuang category khou bammei na. Kummei tu tei China rui India kanei hei border lam khou hei, mei tuang aram de twna rav karina thu sw dat pra khe ning e. Kalam thu Indiamei tuang lam hei Chinamei la tu e, la e tu tei separatism bang khou bam kani di tina. Taw hei Pakistan occupied Kashmir samei bam akhat nai, Jammu and Kashmir khou. Mei di kian hei la ni tu mak khe twmei tuang thiak lui tina. Separatism kiu nai chak nai ta. Ganvkhei ganvkhei country ti hei invade sw karina rih keyna lam la zin la zumei ta sw nuh mak ge twmei tuang thiak ina si separatism ta bammei. Mei ti hei tabui mui bam sina kaniw hei nuh mak ge twmei tuang agenda akhat rina. Kumna aniu thaylou namei ruina ataw hei Ukraine Russia kanei rih sw ta di bam de. Rih sw di bam de. Russiamei tuang idea tu Crimea hei Russiamei tuang de, Donbas hei Russiamei tuang de. Heikummei ti tei mi tuang theory bang khou separatism hei nuh mak ge twmei bang khou hei zauc e tui tei Russia hei tabui nungc sina Crimea hei Ukrainemei khang tii ni thu mak ge na si. Heikummei tu tei rih sw bam kani dina Donbas ni Russiamei tuang de. Kummei tei separatism hei nuhmei tu tei tabui nungc na sina mei tuang lam hei Russia hei la makna nuh ni thu mak ge na. Khou hei aniu thay nimei ruina Ukraine hei SCO tuang members kazauh mak ge. Russia thu kazauh e. Heikummei tei katun tei Russia ruina demand guang dat puni. Separatism samei tuang ai theory hei aniu tuang three evils bang khou bam e. Heikumna mei ta tabui nungc si nuh mak ge. Tiki thu Russiamei tuang lam Crimea, Donbas kaniw thu meic baihmei khang tii khang bam. Hei ta nuh mak ge kummei zaeng khou ruina hei ta support sw o twmei tuang guang puni na si. Kalam thu SCO tuang three evils bang khou naina separatism hei. Separatism hei samei thu Russia khou ruina bak pai kan e tu ta separatism taina. Ukrainemei ruina. Evil number 3 ta tabui cho tabui kan khou extremism. Extremism samei kiu thu violence sinswna nai bammei tuang mainstream tuang idea ti hei laganv khang twmei tuang idea hei de. Extremism samei kazat ta ban nai de. Religious extremism nai e, katuang political extremism nai e, economic extremism nai e, religious extremism hei zauc rey khou. First khou thu aniu hei kandihmei guay khou accepted swmei tuang ideology tuang idea concept ta tabui cho tabui kan khou hei equality na si. Kum tu ntumei ni ncham de, gaymei ni ncham de, meic guay ni ncham lap de. Ataw sa bammei hei religious extremism ta sa tuang e. Tiki thu ravchap khou ganvsak nai kan tuang e. Tumei nunc tei loukei tuang ni. Example sa khou Christian khou sa rey khou. Christian khou kummei tuang nam e, ravchap le, katun tei kandih tuang bai de. Ai sam tu Christian kummei rammei tuang pari na mak ge, idea tana sa bam tuang di de. Ntumei nunc guay hei preaching sw nuh mak ge kummei. Ntumei nunc guay hei leader sw nuh mak ge kummei. Hei tei tabui kaw bo extremism twna kaw e na. Main idea samei tu kandihmei guay ruina tat bammei tuang idea pang khou patmei guay tei extremism twna kaw e. Kumna religious tuang extremism akhat tu ruina tabui cho ta pi gan khou hei, kandihmei tuang chap tu tabui cho ta pi gan khou, kandihmei tuang chap tu ravchap kaguayna cham lap tei hei dina si. Tiki tu ganvsak ruina, aniu tuang ravchapna gay e, aniu tuang ravchapna hian e kummei, mui Christian tuang ravchap ruina gay riang the kummei, ramei tei, Hindu tuang ravchap ruina gay riang the kummei, Muslim tuang ravchap ruina gay riang the, baihmei ravchap ta zauc kei tuang ni. Question sw ni, question sw khang sina chance ti mak tuang. Sa bam de rui tu, ni, than than bam de rui tu, kacham than bam de rui tu, anu tuang ruina chum the. Hei ta dogma twna kaw na. Heikumna ataw ruina political extremism tui tei example sa khou, example sa khou India khou hei ataw hei democracy tat chuina ta bam de sa khou. Example di de, India sa nang e. Country A hei chap chana capitalist tuang country di sa khou. Capitalist country ti hei nuh mak ge. Sam, capitalist samei tu, example sa khou, democracy tat chuina ta bam the India khou hei. Democracy hei nuh mak ge. Monarchy sw dat nina de, monarchy sw dat nina de twna chap chana revolt sw thaumei ta hei tei political extremism twna kaw na. Example sa khou, tat kamei ganv khou hei French Revolution aniu hei common swmei ta example lamei. French Revolution khou hei, tat kamei ganv khou hei monarchy swna rule sw chuina sw bam tuang. Sw chui sana e. Sw chuimei ni sana e, sw bam de sa khou ni. Mi ganv khou ti hei ganvsak ruina nuh mak khe na si, democracy phungc gang ni tina, equality, fraternity, liberty phungc gang ni tina si. Khoutei mansei ruina elect swna de, mansei ruina rule swna de twmei ta kahaw tina si. Mansei ruina kapah raumei guang swna de, tabui zaeng khou ruina kanu revolution pat tina si. French Revolution ta ni. Hei a, kumna chap tana violence sinswna guillotine bam ta aniu thay e. Mei tei ni sinsw the. Heikumna Reign of Terror ta ni, terror mansei azuh thei kan da, azuh thei kan ni si. Kumna mi tuang mainstream tuang idea ti hei latganv na kaniw hei power capture sw tuang na. Hei ta hei tabui kaw bo, extremism twna ni kaw na hei ta. Kumna India khou ataw aniu thay, Naxalism samei nai. Naxalism samei hei Maoist tuang idea na. Mi tuang Maoist tuang idea, Naxalism swmei tu kaniw violence sinswna, tabui bui attack sw na, tawna bammei tuang government ta, state ta tipun keyna kaniw hei, kaniw tuang idea ruina kandih sin khang twmei tuang idea. Akhat de ruina Hitler ruina Germany khou kandih sin bampui ganv khou hei, aniu zatmei zatna de gaymei, aniu zatmei ruina hian de, aniu superior de, baihbaihmei zat guay tu inferior de. Kumna Jewsmei azuh swrey kan tha, Jewsmei million azuh swrey kan tha hei de. Aniu zat hian de, hei tu racism twna ni kaw e, heikumna mansei azuh swrey kan e, hei ta ni extremism twna kaw e na. Kum tei kamei ganv khou hei Britishmei nunc ruina aniu zat hian de, India khou patna tabui sw bammei, kanu zat de, kanu zat hei tabui bui bam sini superior de, aniu zat ruina gay ta de, baihbaihmei guay tu inferior de, hei ta ni extremism twna kaw e. Akhat de ruina tabui cho ta pi ganv khou hei government sinchui ri ri sin bampui ganv khou tei hei military coup swna ni, military di atat chamei ta khou Myanmar khou pat kamei di kan hei kan extremism sa nuh e. Heikumna Taliban ruina Afghanistan khou kusin kamei di kan hei di sa nuh de. Thailand khou pat kamei asan san tu Africa country khou azuh pat kamei di guay, hei di kan extremism sa nuh e. Tiki thu kaguayna military coup guayna thu extremism e twna ni sa nuh makmei ganv nai. Khat de ruina tabui objective cho ta pi ganv khou aniu tuang members, SCO tuang members nunc guay hei chwnchapna bam kho, SCO tuang members nunc guay hei akhatna swna bam kho, khat khat ta trust sw karina, lwm karina bam kho, khat khat ti hei tabui za khou tu hei khat chana gay agi makna aniu ni, aniu ni twna gay agi makna bam kho hei di da. Kum zaeng khou ruina asei daw rui nai mi tuang SCO Summit Tianjin, China khou hei kaniw tuang problem naimei guay solve sw khang ruina bilateral talk hei ta keyna, bi samei tu kanei. Example sa khou, India rui China kanei katina problem nai e tw tei, kanei hei dungc khai patna ni, kanei rang, kanei dungc khai patna ni na sa nai. Mi ra khou tei kanei hei chap chana sideline sw patna meeting bam. Russia rui India kanei problem nai se tei, as mi nei sideline swna meeting bam. Myanmar rui India, Myanmar rui India kanei problem nai tei, heikumna any issue naimei guay asei daw rui nai settle sw tut kanina ni. Tiki thu khou hei China rui India rui Pakistan kanei tu bilateral talk sw hu tuang. Sw kani propose sw mak ge, sw ni sw mak ge, khou tei taw problem kiu. Kummei tu tei ataw phau e China rui, ataw phau e India rui Pakistan tu nuh mak ge na. Tiki thu group swna thu friend di the, ai samei tei ni. Group swna thu friend di the, tiki thu kanei kak khou thu friend na mak ge. Heikumna aniu tuang country guay khou tu ni, gaygimei pa bam ding e ni, aniu tuang SCO khou members kazauhmei tuang country lu ding e ni, observer state ni se kazauh e, observer samei tuang kaniw tuang member chang tu nam mak ge, observe sw bammei tuang country ni nai. Aniu kak khou thu gaygi bam nang e, aniu kak khou thu chuzaenghna bam mak khou khat the, khat tu ruina tabui cho tabui ganv khou objective kathumh khou hei aniu hei trade khou bam nuh e, economic khou bam nuh e, ramei tei culture khou bam nuh e, tradition khou bam nuh e, education khou bam nuh e, technology khou bam nuh e, hei guay hei cooperation sw karina aniu hei daic thau cham khou hei di da. Kan khatna sina mei keymei the, hei kumei the twmei nai nang e. Example sa khou, taw hei Indiamei country hei suan huay bammei tu tei India country ti hei kharou ding khou hei di da. Heikumna khou hei Pakistan ruina katinna ryanra huay bampui tei kharou khou economically, militarily, ramei tei technologically, ramei tei trade khou bam nuh e, commercial, economically bam nuh e. Hei di da mei tuang objective na asei daw ruan SCO summit naimei hei China Tianjin khou. Kumna akhat tu ruina connectivity gayna bam khou hei di trade hei sam thu langguat langdamei sisui khou twna ta connectivity gay ni di hei di plane cham pat chan hotmei ramei tei khou tun da, example sa khou Wang Yi hei China khou ruina India khou patna meeting sw e. Heikumna Shipki La Pass nai e, katuang ti hei Lipulekh Pass nai e. Heikummei pass khou hei langguan langdangmei takeina bam tuang pass samei thu taluan nuhmei tuang cheng, langguan langdang takeina bam tuang. Tiki thu mei bam hei COVID-19 khou ruina close sw katuang e na se. Close sw katuang e. Kummei hei close sw dat hampat dat, close sw dat hampat dat bam tuang the kanakna ni. Mei hei Lipulekh Pass hei tabui tu nai cho tabui ganv khou hei, tuang khat khou naina Nepal le China tuang border khou nai tuang. Akhat tu ruina Uttarakhand tuang border khou nai tuang. Hei ta Tri Junction twna kaw e. India, Nepal, China mei nunc kak khou ta nai tuang e na se mei hei. Kummei tuang mei bam khou hei langguat langdangmei ramei tei pilgrimage azu takan tapat tu hei bammei na mei ta close sw ka the. Galwan Valley clash khou kan problem nai bi zaeng khou ruina. Heikum bi zaeng khou ruina asei thu han pat dar khou twna mei tuang SCO summit khou ni mpeyna mei ram kaphian kan nina. Khat tu ruina Shipki La Pass hei tabui tu nai cho tabui ganv khou Himachal Pradesh, Dinur district khou nai tuang e na. Mei kan han pat dat puni the, hei di da. Kumna Nathu La Pass samei tuang ka Sikkim khou ni hei kan han pat dat puni the, hei di. Asang khou ba thu mei tuang objective tharayna langguat langdang gay khou tu tei connectivity gay ni de, samei thu transport, samei thu tapat tu mei cheng ni kasiam chu u gay ni de, katuang thingzin, thingzu, thingzamei zat nai nuhmei hei di. Kum plane cham pat chan hot ni khou hei tithukna visa phang taw ngam makna mei zat ni sw nuh mak ge twna kum bi zaeng khou ruina asei daw ruina mpeyna ram guayna easy sw kan the. Kumna akhat tu ruina climate change, ataw hei danger sw riangmei, rih khang suang tatmei climate change hei mei thei katumna aniu phay sw mak nuh mak ge hei di da. SCO samei tuang hei Shanghai Cooperation Organisation samei hei 2001 khou ringcthau tuang e. First khou tu member charukna nai tuang e na se. Tiki thu Shanghai Cooperation Organisation hei 1996 khou Shanghai Five twna kaw e. Uzbekistan kazauh rap pi ganv khou thu mi hei Shanghai Cooperation Organisation guan pat tuang e na 2001 khou. Heikumna India re China tuang relation, Russia re India tuang relation mi tuang SCO summit bam khou ruina tabui bui kasiamhlou kan tha tamei ta thu. Example sa khou ai kaguayna tamei ta thu separate video kage nai. Ai hei mi tuang news khou patmei ta zauna suai makna update sw rau puni. Ataw ni pat the tiki thu mi tuang video kasiam khang hei separate kage naina kalam thu at least 15 minutes tu guay la puni. China re India, ramei tei Russia re India, Pakistan re India kanei kaniw tuang relation asan phou bam tha tamei ta.